Katibat. Tinapalabas intultuloy da saro ken bituan tiar aramiden da iti simbaan. Naurnos dan ti uneg. Nagaramid ni saro iti krus nga impwesto da iti altar. Ket nupay awan uray maysa nga imahe wenno ribulto amang ipasimudaag iti altar. Kinuna ni saro asaan aday ta tinapateg. Gaputa dameten krus nga ingkabil na. Naragsakan ni bituan iti nakita na apanagsublin ni saro iti sigud a kinatao na. Dimteng ni anib ket ad-ad damanen ti kinaragsak dagiti dadakkel na. Iti maysa arabii saan a makaturog ni buwana iti balay da bituan. At da nagtaguob nga aso iti asideg, ket nasdaaw ti baket, gaputawan amuna nga aso dita, gaputa dayumet ti sentro ti purok. Iti daytamot lagun daway, saan met ang makaturog ni Petra. Itagagayem, at tuyen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Katibat. Kasla sa balay. Saan ang iborsyo na ito? Isirrak matla tirita. Nagbatad ang iborsyo. Ngamkas na di nakamam mo. Kana, apay ngayang. Agkat katawa mutlatan. Dinak matlinapdan ita insirrak tiridaw. Nakabutbutang tikas tangar aramidan ni Posyaw. Kunamatlan ag mauyungan. Pumanawan. Ay, agyaman na ka. Umadayaw na. Engam. Anit ginagara na dito. Awan matimbaga na. Ay, anyat na pasama ka ni Borsya. Ingkis ti babae. Ay, Diyos sa madang hase. Anyat mapaspasama. Dimol, nagkapuam. Amo, at nabangkay ti tao iyan. Anya? Umay ka, amo. Naglawag ti makita, Dimol. Nagdakkel nga ulag. Siya, di makaapo iti na ita, amo. Kita kita ti pagkabangkay. Asit ganon ni Dimol ti ulag. Dayay, timpaang utok ti panag nga na. Akas lang nakasagana asumipag. Dinarapan ni Dimol ti ulag. Aganad ka, Dimol! Kasawa da gito'y. Agpadaan na karwar da giti tila da. Kakaskasar da dita. Asang-sangpet da naggapoy di syudad iti karunan. Naglimay ti ramay kadagiti tangad da. Amukon ti aking gapuanan iti daytoy. Pasurot laki din ni Victoria. Ay, report tayo ka dagiti pan nakabagiti lintag. Ay, wun nga paiso. Nasayaat no kasta kakabsat. Report down. Hindi mo. Simurot dito yan. Ay, kita nyo dito apusa. Dara-dara ti ulo na. Kapay nga, dara-dara mo tapusa. Sus, hanggang sa kinarangat na dito pusa, kita nyo alay. Kadang tilangan ni Demon. Jack ipadlaw asyak ti amo na. Takal nga pusa o. Ang mga nadakas ti atapan dagiti atat tao. Narigatan. Pinangata ti, pinalaban dito. Maawatak ti kahit nga ibagan ni Demon. Umadayo kami dito. Bakit? Dakas ti kay papanandag iti mapaspasamak itan. Talaga Adagpat patay iti tao. Kat bakkalan na ti patayin na. Anya nga ti panggap ti agpatpatay. Anya ti ammo tayo ngay. Kaya't na lang ti pumatay, wano? At damot makagapo. Kas kumaiti anya.
Amangan no at damot nakabasulan dagiti patpatayin na. Ay, at dala amin ditan Ngam, di mo ka din malagip dagiti natay iti dalan nga agpabantay? Daytay maysa kadagiti nagkalkali idi iti ayan tayo, gapot agbirbiro kayo iti balito. Nalipatamon dagijay? Bakit? Ado pa'y tinatayan asaan agagangay ti ipapatay da. Wan ngagpaiso. Ay nalakay, adun adidigra tinapasaran tayo. Kat day tatiga po na nga adata ita dito'y patad. At dagundaway akayat ko ti agsubli di bantay. Anya, Atapag ngamin. Ajay baliti iti ayan ti balay tayo ti pagtataudan dagiti karkar na mapaspasamak. Saro, Saan kit din? Natalinay iti kasasad ta. Aging ga nagsikog ka. Ngam kila at adimtang dagiti didigra. anya nga rod ti plano. Rumbang amapukawen dayde abalite. Anya, Nabagkal na kanyang kasawa, nabagkal. Saro, mangag mo ti sarsaritaan dagiti masabat ta. Yawin ko pa ilang nagisi kabila kayo. Oh. May papan kadagiti natay. Papaan ti pan nakabakal da. Adun ti naalarma iti dayjay. Adun ti saan arumwarno iti rabi. Ngam nusak. Saan ka mabuteng? Anya, Kaya't ko ang makita no asino ti agpatpatay. ay nalakay, kasanon no si kamat ti saruno dapat ayan. No tao mo't lakas kanyak. Kabalak asalak niban ti bagik. Bakit? Isukit di at ibagkalakmay. Amangan no kalpasan dayta, kat si kanto ti atapon da a kriminal. Saan to ang mapasamak day bakit? Ay nalakay, di mo isarsarak takaradkad mo. Di tamot na puutanan. At datan dito'y sangot ti simbaan. Agtarusak iti uneg. Napanan ni Sara. Agyaman ak, Diyos ko. Uray malagip na ijabantay. Saanan akas idi akas laag mauyong. Gaputa di na mapagsusurot ti bagbagana. Natanang itan nga agsarsarita. Akas iti sigod. Undayam. Kaano nga tangad da umay dito'y apati? Dito'y tapay lang, Dimon. Aguray tayo iti lumabas at tao dito'y dalan, ngagpabantay. Arasan niyo, kakatwa. Natatabong siya na dito'y sumangsangat. Di rin ba nga makita na? Agdimon ka, Dimon. Kakatwa, agina natay tupay, di tasiro, kinarok mo sa kayo. Agina na tayo. Agina na dahil pinagsardungan mo ito ni Dimon. Masayad mo't mangungod ko ti saritaan da. At aligi tayo, itinaited a mission tayo. Agsubli tayo ni Jayayan, tire nga nang ibaon kada tayo. Oh, kapay at di kayagsaw. Ibagayo no anya ti kayat yu mapasama. Sika ti Pangulong ni Bursyo. Wanya ti bagam. Iso ti marami. Saan na siya ti Pangulo? Tinangipaon kada tayo ti Pangulo tayo. Ay ulag akadwa ti amo tayo dayta. Isungag tayo. May lasin baban tinay dumduma amaris na. Nagatunga ulag. Nagatunga ulit tinagsarang. Kaslada na kamda. Naimtardan iti dalan. Bursyo,
Budi da pumanaw dita. Saan tayo basta makalasat? Ay Natanakam da nagsiray ti dalan. Saan tayo makalabas dita yanda? Malaksit lumang likaw tayo itipaglaan. Kapilikan. Kala, magnatayo di tabangir. Manglikaw tayo. Dita, urutan tayo lahat sa dayta adus-dus. Kadungat lang ti ulag kita. Nag-iintar damot laang borsyo. Anya, kaya tasawan na ito. Lakdan na tayo dagi nga ulag iti panagsubli tayo iday bantay. Yarabidot tayo. Hasta ti mawata. Isungag subli tayo iday patat. Nagsubhi tayo. Sumalog damit laing. Nagamakda ka dagiti bagbagatang nga ulag. Yan, awan mat ulag dito eh. Demon, anya. Ni. Awan mat kami demon itilikodak. Aguri ka. Abangan mo sinurot na datataborsyo. Kumusta ka? Anib. Victoria? Nakitam dagi jay adu nga ulag. Awan nakita ko nga ulag. Ngam nang kutim bagbagad na tataborsyo. Anya ti aramidam. Gapo itinangag mo. Victoria, amok asikati aking gapuanan iti pamapatay iti patad. Agparbang ka kuma. Ijamon ti dakas. Tao tinagtaudam. Patsak adakkel ti gundaway mo nga agbalin ana imbag ka tao. Nudumingag ka kanya. Sumurot ka kanya, Victoria. Sikati sumurot kanyak. Anib. Victoria, Mapanak ita ije ayan ti agasawa abitwen kansar. Amok anapatagkan kadagijay. anya ti gagaraem kadakwada. Patayok ida iti aligagaw. Anya? Bitakan. Victoria! Mabit lang! Victoria! Isaganak da ito'y araramatak nga anib kontra ulag. Umad-ado matan, ti masalaw ko nga ulag di ta arubayan. Kapsat buwana. Ha! Ni Petra day ta sumungsungad. Dumanon ka, Petra! Ay. Itaman pa'y anak ka umay ka manan ditoy. Ay, nakapsat buwana. Dako sa damag. Nakabutbutang tay. Ay, Tiyan niya. Nagtugaw ka man pa'y ta umangas ka. Kasta unay ti anang sabmon. kasanaw agad. Nagtartarayak ka nagturong ditoy. Anya! Amkek nga mga numasalaw dakdag iti agpatpatay iti tao. Adagpatpatay! Aduda ka no. Ay! Baklan dati masalaw da. Aging kat agoy oy ti dila da. Ay! Diyos! Ama nang nga asay! Ay nakabsat buwana. Nakabutbutang. Umay ko ibagakan ka. Tagsublikan ijay sintro. Agpagad ka dito itawan kadwam. Natalgadak ditoy, Petra. Pagkunam. Sa anak amaan ano ditoy. Basta tong palak ti imbilin ni Anib.
Asaan ko apanawan to'y balayda. Ah, Iso asa anak apumanaw, Petra. Umat-ado ti umay dito'y simpaan, bituan. Sigun ije nakasaritak. Napanunot da nga amangan no nataltalgad ditoy. Nataltalgad ngam iti babbalay da. Anya, Nalawat to'y simbaan lakay. Ado ti mabaling nga agkamang ditoy no kumaro ti pamapatay a mapaspasama. ay, bituan. Rumbang nga rod nga agyaman da kadata. Saro, No saan aga po iti naramid ta apa nagdaldalos ditoy. Awan lakid di makapanunot nga agkamang. ay na, bayamon a panunutan ti panagyaman dakan ka. Para kanyak, pakaragsakak ti kaaddadag iti agkamang ditoy. Oray di da baliksan, amok abigbigan damat ti kinasaya at ti inaramid ta. Ne, dayjay ni kapsat mamerta. Kitkitaan na ta. Ni, umay dito ayan talakay. At dalakit di ibagana. agyaman da kata kayo. Talaga dakkel ti maipaay ti simbaan kadagiti tao. Dahil ti pagsarsaritaan mi itay kinisaro manang mamerta. Katap no mamonyo. At danto ka no pumasyar. Apa di ditoy. Talaga? Wan, no makita na ti kaado dagiti tao nga umay ditoy. Kan no makita na ti pan nakadalos ti aglawlawa. Patsyak ang maoray tayo matla ti kaaddanto ti padi nga umay agserbi diti ini tayo. Sapay ko matakas tama ng mamerta. Kasta nga minti daw dawat mi. Saan lang nga da kayo at adapay akas ta ti kalikaguman mi. Atapak ngamin asaan agagangay a tao ti agpatpatay manang. Anya nga ti klase na at tao? Pasurot ti demonyo manang mamerta. Tao matla akasla kada tayo. Ngam binalayan nga ta ti demonyo. Wan kat nga ta. Anya day chay? Adda ka numanin natay manang mamerta. Ayan tinatay. Anyat impatay na. Naguyoy ti dila na! Nabagkal mo't lang kas kadagiti mo na anatay! Delikado natin! Manang mamerta. Oh my kabituan. Kita dat ibagbagadaan na tayo. Nanang! Oh, anib anak. Adda kagayam. Saan kayo nasumurot iti ayan di inyag da dito abangkay? Maalyaw kayo laeng. Anya, Bayan yung dagiti otoridad amang kita iti bangkay. Aging ka iti yawid dagiti akin kabagyan. sige. Sikat ti masurot, anib anak. Hala! Dito ka lang nanang. Di kay pumanaw dito at takitak no anya tayo jay. Matay tayo kami lang! Matay tayo! Diyos ko! Asin itatao! Anya ti aramiden ni Anib. Tapno malapdan na ti aghurhuramintado. Gagayem. Di uliwaya na denggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon June Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Batibat.